Kawi ka truck da kop ding ko ne ha Nongsning, East Jaintia Hills, ha i thaw wa em hajan ka weighbridge ha u surok NH 6. I tdem wa mih na ini i ding toh iwa da yoh chyrkhei, wei neiliang u SP da pyntip u wa da phah ya ki kari tympleh ding. Kamwa man katæ ym pu tip lada em kiwa mynsoo wei kawa nei wan kani ka truck. U SP leh da pyntip wa daw pyntip wan hadien manda dep pynman takit. Ha i video wa da yoh, da yoh leh wa pdung kani ka truck nei bam i ding, wei ini waroh da wanrah i yei sahkut kari. Aziz. O, to le na he le. Chi record sa bai sa.